Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semua, kembali lagi di channel Tanya Apoteker. Nah, hari ini saya akan membahas bagaimana cara batuk dengan benar, atau yang biasa kita lihat di poster-poster itu tulisannya etika batuk yang benar. Oke, jadi banyak orang yang tidak punya etika dalam tanda kutip pada saat batuk. Itu kenapa mungkin kita berbaik sangka, mungkin dia tidak tahu, mungkin dia tidak pernah belajar cara batuk atau etika batuk yang benar. Oke, biasanya kan begini. Itu benar atau tidak? Oke, teman-teman mungkin bilang kayaknya benar. Nah, dari poster yang biasa kita lihat, nanti saya upload di layar, itu kalau begini itu tidak benar. Nah, di sini saya mau kasih pendapat. Menurut saya kalau begini itu tidak benar kalau setelah dia batuk di tangan, dia tidak cuci tangan. Itu jadi kuman-kuman yang ada di tangannya, kuman-kuman penyebab batuknya atau infeksi saluran pernapasannya, itu bisa menempel ke benda-benda lain yang dia sentuh. Jadi bisa tertular ke orang lain, seperti itu. Bisa tertular ke keluarganya, anaknya. Jadi biasa kalau ada yang datang ke rumah sakit itu rombongan. Penyakitnya apa? Sama semua, ispa atau batuk atau flu. Nah, itu karena mungkin cara batuknya, cara bersinnya yang salah gitu. Jadi kalau batuk pakai tangan tidak sepenuhnya salah kalau dia setelah batuk pakai tangan begini, dia cuci tangan gitu. Dia cuci tangan, atau cara kedua, jadi bisa pakai tisu. Maaf, di sini tidak ada tisu. Ini misalkan tisu. Dia batuk gini. Nah, tisu ini tidak disimpan tapi langsung dibuang. Itu etika batuk cara yang kedua yang benar. Kemudian yang ketiga bagaimana? Ini tidak ada di poster, tapi ini yang sering saya lakukan. Misalkan kalau mau batuk, saya biasa begini. Batuknya ke dalam baju gitu. Jadi dia tidak nyebar keluar tapi nempel di dalam baju. Itu kuman-kumannya bisa nempel di dalam baju. Atau kalau yang perempuan yang pakai jilbab bisa ini ya, jilbabnya itu bisa dijadikan tutup mulut atau tutup hidung. Itu untuk mencegah bakterinya itu keluar. Nah, setelah itu baju yang kita pakai itu bisa kita ganti gitu. Jadi sebisa mungkin kita ganti. Kalau frekuensi batuknya itu sering atau bersinnya itu sering, kalau bisa jangan cuma baju. Jadi kita pakai namanya masker. Ya, masker. Misalnya ada masker. Ini masker 1 kali pakai. Teman-teman bisa beli 1 kali pakai. Nah, ini ada juga mitos ini yang mengatakan kalau masker 1 kali pakai ini yang ininya di dalam, ininya di luar. Nah, sebenarnya ini memang sudah didesain yang lembut ini di dalam supaya tidak ada gesekan ke bagian wajah, yang ini di luar, yang kasar gitu. Jadi yang teman-teman mungkin lihat itu ada di internet, kalau kita sakit yang ininya di dalam, kalau kita sehat yang ini di dalam, itu salah. Itu bukan seperti itu. Jadi sama saja. Kalau mau dibalik itu pasti sama saja. Gitu. Sama saja. Itu hanya hoax. Oke, kita lanjut lagi yang tadi sudah batuk pakai tangan. Kemudian batuk pakai tisu. Nah, sudah, ini langsung dibuang. Kemudian bisa pakai baju, pakai jilbab. Itu asalkan bajunya juga
jangan setelah bersih dikibas-kibas. Itu salah juga. Jadi itu kalau bisa diganti, dicuci gitu supaya tidak menular ke orang lain. Kemudian apalagi ya, pakai masker ya, yang tadi saya bilang pakai masker. Ini masker 1 kali pakai. Jadi kalau sudah rasa, kalau ini sudah tidak bisa dicuci ya, jadi kalau misalkan lagi batuk yang sering, bisa beli 2 masker kain. Teman-teman bisa beli masker kain itu yang bisa dicuci, jadi tidak boros gitu. Tapi kalau batuknya rasa-rasa cuma sehari, ya sudah begitu saja, yang 1 kali pakai saja. Oke. Mungkin teman-teman punya pertanyaan lain, bisa nanti ditulis di kolom komentar. Kalau punya pendapat lain juga ya bisa ditulis di kolom komentar. Oke, sekian dulu video dari saya. Jangan lupa like, komen, subscribe channel ini, kemudian tekan tombol loncengnya supaya nanti kalau ada video-video baru teman-teman tidak ketinggalan. Teman-teman bisa belajar lagi sama-sama dengan Tanya Apoteker. Oke, saya Irham Dilyas. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.